Эфиргэ Тыыннаах дорҕоон. Тыыннаах дорҕоон. Үтүө киэһэнэн күндү истээччэрбит истибикки курдук тыыннаах дорҕоон биэрии саҕаланна. Бүгүн студияҕа ыытааччылар Иван Тарасов, Марина Пермякова үлэлиибит. Режиссер пультугар өрүү буоларын курдук биһиги звукорежиссербут Михаил Эверстов. Ырыа дьоро киэһэтэ саҕаламмытынан биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Үтүө киэһэнэн Саха сирин олохтоохторо бүгүн биһиги гитаранан ырыа тойук истээри муһуннубут. Араадьыйатын улаатыннарын, тыыннаах дорҕоон үлэтин саҕалаата. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Дуоран бөлөх солиһа, ырыаһыт Николай Прокопьев гитараҕа доҕуһуллууга көмөлөһүөҕэ биһиги музыкааммыт Иннокентий Готовцев. Онон дьэ бу чааһы бу кэми биһини кытта бииргэ буолуҥ, биһини кытта тэҥҥэ аллаһыҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Николай үтүө киэһэнэн үсү билдэ. Үтүө киэһэнэн. Дьэ гитаранан ырыаны биһиги истээри толох ох курдук оҥостон олоробут, дуораан руку репертуарын истээри кэтэһэн олоробут уонна тутаттан бастаан ырыанан саҕалыыбыт. Ырыанан хаҕалыахпыт, оттон Микрофону арый маны чугаһатаҕын бэҕэ. Маны диэн. Эбэм чугаһырым ордук бу Аха. Ырыаны хаҕалыыбыт, ол гынан бар деттен хәридиэхпин наада урут даҕаны гитараҕа диинэн гитариспынан атырбатаҕым гынан баран бу өссө ону таһынан сүүрбэччэ сыл гитара туппатаҕым билигин фонограмма үөрүйэн бырааһынньыктарга хавай былыргы юбилейдарга нар гитарада хоһуллабат Ону биирдэ эмэтэ бу кэнники кэмнэргэ иһин ахтаммын гитарабын сүгэн бардаҕына наһаа үчүгэй тыастаах буолара бу эпит. Онтуйбутун ахтантан билигин буоларын курдуктан билигин биир ырыабыттан там куруутун бэйэбин кытары дьоннор били саҥа ырыаларын сүрэхтииллэр иһин кыналлар бытта мин ырыам уларыйбат. Биир урукку репертуартан да? Урукку репертуартан. Туйаарыма диэн ырыабын ыллаан аараммын. Бүгүн Тыын Адархоҥҥо Николай Прокопьев. Сими уотуга мин илэ көрөбүн Тусмаҕана түөһэйигин Сиимэхтэригин сиимэнэн Киэргэллэригин киэргэнэн Хамтараннас күүтэнэн кэллим Мин биллим эйигини туйарыма куо Тэбэбин төҥкөтөбүнэн иннигэ Акын сиэтэн тэлэгэ бэрекиллэрие Кымыстах чоронунан күнүдүлүө Оҕо сааһым баҕата бүгүн миэнэ дьэ туолла Туйарыма куолун көрүстүм Илибиттэн ылбыта дьоллоох буолуҥ диэбитэ уонна оргуй тэйэ хампыта Махтанабын эйиэхэ туйаарыма Дьолбун төлкөлөн түстээн аспыкка Мин олохпор өлбөт сүппэт өйдөбүл Туйарыма кулун мин көрүсүһүм Николай Прокопьев бүгүн тыыннаах дорҕоон биэриигэ Доран бөлөх Салиха бары барка диэн билэр өйдүүр булуохтаах бурыаны Геннадий Бичеряков суруйбут ырыатын Туйаарма Куонан биһиги бүгүҥҥү киэһэбит саҕаланна. Гитара Иннокентий Готовцев кыратык маннаттан биһиэхэ техническэй туох диэххэ сөбүй? Хайан да баар буолар, тоді бата биэҕэ сыыннаахты. Сибилигин бу араадьыйаҕа олох быһа эфиргэ тахха олоробут, онон музыкабытыгар маннык арааһына эмиэ туохтар тахсааччылар. Билигин үчүгэй буолла быһылаах. Николай Тонже бүгүн биһиги биир барааһы дуран бөлөх туһунан кэпсэппэккэ ааспап буллахпыт дебат да. Аха. Хайдах энти бөлөххө баар буолан хаалбыккыный? Билэрбинэн бары бииргэ үөрэммиккитти. Бары бииргэ биир, биир хоско олорон, биир группаҕа үөрэнэн, ити 87 сыллаахха 86 сыллаахха армияттан кэлэн күһүн кэлэн баран сэттэ сыллаахха подготовкаҕа киирбиппит. Ол аҕана университекка подготовка диэн баартанна. Онно филфакка биир били нуучча тыла Рояш Рогин диэн араарбаттар этэ батта. Биир этэ дии. Биир этэ буоллаа. Аны бииргэ бары биир группа үөрэммиппит как раз ити Бүөккэ Бөтөрөп, Геннадий Бисирээкэ, мен уонна итиннэ биһиэхэ били ыытар конференц курдук урут конференц диэн буолла. Онно ким Олег Гоголев диэн уолбут ведущий уолбут баар этэ. Итиннэ отон киирбиппит, бииргэ үөрэнэ киирбиппит. Уонна онтон улаттан бииргэ бастаан сразу группа буолбатахпыт буоллаа дии. Үөрэнэн үөрэнэн туохтаан били подготовка подготовканы быһа үөрэнэн бараммыт первый курска киирэрбитигэр Бөккөлөөх бастаан ити дуорааны тэрийэллэригэр хайаабыттара. Бастаан били Бөккөлөөх урут группа Мүрүчээнэ диэн группалаах этэ буолла Усалдаҥҥа. Онно ким Гена Бизиреков эмиэ бэйэтэ туохха үһэ билигэ диэн эмиэ туохха үйэҕэ оонньуу сылдьыбыт. Мин буоллаҕына Намҥа Пирогом устаахтан төрүттээхпин бэйэм. Атын онно оскуоланы оскуоланы бүтэрбити онно улааттаҕым дебатта. Отто иһин группалаах этит Онно эмиэ биэҕэ баар этэ. Онно мин кылгастык да буоллар ити Василий Курисов диэн убайбыт онно түмэн группа оҥорон это группа буолла урут группа диэн биэҕэ диэн буолла. Вокально-инструментальный ансамбл. Тык долгуйан туран туохха кулууп ханатыр лаапын өйдүүбүн. Оннук онон иһин кыра да буоллар мин убуттаах буоллахпыт диэбэттэр. Билигин хомуллан уолаттар киэһэ хосколдуур итиби буоларан курдук студент диэн гитарата хуох студент хуох буолла. Киэһэ гитарабын тута тута манна ыллаа да ыллаа биһи. Ону игин дьэ ыллыыр эбиккин ыллыаххын сөптөөх биһиэхэ солиста диэтилэр да. Наһаа бастаан батахтара эбэ тохтоо манна диэн уохтахата кэлбэтлэр уолаттар. Дьиҥ чахчытын кэпсээн биэрэбин диэн. Хайтах ате дии. Дьэ билигин бардын дьэ өрүҥүн харатын бардын кэпсиин. Арыйан биэрэбин диэн. Түгэнинэн туһанан диэн. Мин былаана тэн бириэмэлээх балах диэт такылга соҕуста болла. Туох он төрдүс корпуска олороммун олором хаҕана улаҕана туох культурно-массовый сектор диэн бар дебит. Оннук этиппит. Уопсайга. Аха, уопсайга. Ону күрэх бүөккэ гиэнэ баралар да баралар. Мин били гитара улаханнык оонньообоппун То оонньуубун бэйэбэт. Ол гынан мал били группа оонньуур гына оонньообоппун булла. Ол иһин уолаттар бэйэлэрэ бараллар да бараллар батта. Кытчыга туоххара сукуруһаллар репетиция диэн ааттаа. Мин ылын да ылын диэбэп били ким курдук. Били ким воробей барыт, ну возьмите меня диэн Оннук диэбэ фыллаан дибатта. Бэйэм онно конкурс тэрийдим, мигиннээтим, бириис туруордум. Айыллаа диэн улаана туох эрэ били ырыаһыттар туохтара баар, түмсүүтэ баар, түмсүүлэрэ баар. Олор кэлин олорон ыраммын жюрилаттым иннээтим. Онно бэйэм ити Туйаарым Оку ырыанын бастаан таҕыстым батта. Аа, кытынна. Олох чиэһинэ кыайбытым диим. Онно ол ким Бичеряков ыллыыр этэ да ол иннинэ эбэтэр эйиэхэ ыллаа диэн биэрбитэ дуу истэҥҥин. Отон биһи бииргэ үөрэнэ сылдьар буоламмыт били бэйэбит ыллыыр этибит ити ырыаларбытын. Ити ырыалары наар бэйэбит хоско кин били бастаан били первый бастакы курска үөрэнэ сылдьаннар уотар туохха хортуоппуйга бара сылдьаннар хортуоппуйга практикаҕа бара сылдьаннар ити күһүн хоруллубут эрэ. Гена онно били күһүн хортуоппуй хаһан баран ону сууна тараана көлүччээй киирбитэ маннык ый суола түһэн турар. Остуоруйата оннук этэ. Онтон суунан тараанан били туогар лааҕырыгар тахсыар дылы ырыатын улахан аҥаара суруллан кэлбит. Оннук кыайдыҥ конкурска онтон? Онтон кыайдым, онно тоҕайдыр ол эмиэ тоҕоостох, ол эмиэ көмөлөспүт курдук иин уотар ыллаабаккын да иин диэтилэр бата биһиэхэ. Ансамблларгар. Онтон биһи бу ыллаары репетициялии иһин диэбит баран ыллаан көрбөккүн да иһин диэбит. Онтон биирдэ барбытым онно төннүбэтэҕим. Курдук ыллыы халааллаҕым. Чайдыттан Дуораан диэн бөлөх баар этэ да? Или аата или кэлин кэлбит. Бастаан педфакка педфактары кытары ким Бүөккэ группа тэриммитэ. Кини эрдэ Гена мин хуохпут онно. Ону бу ити ким Ершов Михаил. Михаил. Сима Сима диэн кыс бар этэ, Жора диэн ол бар этэ, мин билэрбинэн хэп. Өссө ким эрэ бар быһылаатын мин өссө ол хааны билбэппин ба. Тол гынан улаханнык ханна тыаһаабатахтар, улаханнык биирдэ выступайдаабыттар быһылаат педфакка. Ону биһигиттэн киэһэ кэлэн биһигиттэн тыл үөрэхтээхтэрэ биһи буоллаабытта. Бүөккэ туох диэн группабытын ким диэн ааттыыбыт иһин диэн буолтабатта. Аны үһэ чолбон баар, чороон баар, хэргэ баар, туда-сюда толкуйдаабыта буолан бараммыт хадара биир түмүккэ кэлэммит дуораан диэн буолдун диэбиппит. Чөбаат дуораан. Онтуйбут ол курдук ыллаатылар, онтон ол күһүнүгэр кэлэммит бэйэбит ол бүөккэйин буоламмыт ол дуорааммытын дальше. Бу билигин биллэр хастаап холобура эти ол күһүн хомулунахпыт дии. 14 корпус. 14 корпуска хомулламмыт. Онно били убайбыт Николай Прокопьев мин тезкам администратор диэн бэйэтэ бэйэтэ таким били музыка бэйэтэ музыка буолбатах гынан баран наһаа сүүрүөн-көтүөн баҕарар активный киһи Тэрийэр дьоҕурдаах буолан. Тэрийэр дьоҕурдаах буолан биһигини дигинэн дураан тахсарыгар ити бу кэнниги сааһыран баһанаатахха саамай улахан төһүү күүс буолбут киһи кинибит дии саныыбын. Тоҕо диэтэр баҕар биирдэ бэйэмэтэ ыллааммын бүтэ аалыы этибит. Ону ол киһибит сүүрэн-көтөн автобус буолан ханна эрэ диэн Кэнсиэрдэргэ кытыннарар. Аны творческай дьоннорун хамнаан иһин хороҕор үрээдииллэр хайыыллар ону олох убайбыт тардыалаан соһон диэн курдук дуораан буолан норуокка биллэ ааллахпыт. Очоно дуораан бөлөх болох чисто устудьон Студент. Устудьон бөлөҕө. Устудьоннар 14 корпус. Өссө ырыта истиэхэйин билигин ханнык истэбитий? Запрещенный ырыабытын ыллырбытты диэххэ. Бу хата Кеша билэр ырыалары буолан бу олох оонньооботох ырыалары буллубутта. Еще бу музыканы буланна олох наһаа үчүгэй бу тыыннаах тохоonu көрдөххө уолаттар олоролоро киһи көрө-көрө астынар гына болун. Электрогитарабыт да буллубата. Атын ничего. Туох булу. Туох барынан ба. Ханныгы? Эти били Запрещенный день. Запрещенный день. Короче, формакка баппакка куттаныман хепте. Киһи куттанар били туох радио даҕаны туохха даҕаны телевизорга даҕаны тахсыбатах эрэ. Тоҕо? Ото кини куһаҕаныттан буолбатах өттө. Просто это билэҕит сымыйа барыта таптал диэн суох диэн. Дьэрэ. Дьэрэ стихай. Кубалары өлүөрэ арар түүн Арай дьоҥҥо оннук буолбата Үгүһү элбэҕи эрэ сэби Чэпчэки дууһалаах тэйсэби Сымыйа барыта таптал диэнэ суох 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 Сымыйа сымнаҕас уостарым Эйигин таптыыбын дииллэрэ Сымыйа ыраата сылдьарбын Эйэҕэс тыллардах суругум Сымыйа барыта таптал диэнэ суох. Этэбин Эн истэ даҕаны барбаккын Барытын бырастыы гынарбын Сүрэххэр отой да туппаккын Сымыйа барыта таптал дэнэ суох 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 Таптал диэн суох. Дьэ, Николай, таптал диэн суох диэн буолла. Таптал баар эбит да суох эбит да. Потом таптал диэн баар бөҕө буолла. Дьоно ол иһин ити ол иһин запрещенный диэн дьээбилинэн этибин батта. Дьоннор улахан сөбүлээбэтэр Эдэр ыччат сөбүлүүр этэ. Оттон Ити радиоҕа баар этэ. Мин уһуох диэн баар аха Виктория радио билирдэхпитинэн баар этэ. Онно ыллаан ахан кэлбит ырыабыт буолла биир студионну сылдьаммыт эмиэ итини соох тидип тыллыыр Дьэ кулла дьэ бу элбэх ыччат ыллаабыта буолуо. Дуораан бэлэх баар буолла, дьэ гастроллар хаҕаланнылар. Дьэ бу сэргэлээх тула ол кэмҥэ эһиги бу дьэ бу онньуу ылыы туойар кэмҥитигэр Кимнээх бааллар этэй? Бөлөхтөр, ыллыы сылдьар оччотооҕу кэмҥэ дьэ бу устудьуон, ол кэм сыанаҕа кимнээх ыллыыллар этэй дьэ? Ол хаҕаныттан биллэн турар, били аатырбыт, аар-саарга аатырбыт диэн тун биһиги билэр эрэ бөлөхтөрбүт кинилэр эрэ отон дьиҥинэн таха кинилэр эрэ бааллар чороон баар этэ. Сэргэ. Биһиги хергелер бити университекка ыллаан бардахтар медфактор батта хергелер. Эргэ баар этэ минус 72 этэ Виталий Былааһаптаах баалар этэ Айтал Чолбон. Ону буоллаҕа маннык остуоруйа буолта. Остуоруйа буолуо да. Остуоруйа буолла уже. Ити биһи хаҥа дьылга хомулламмыт оонньуубут дуораан диэн буолабыт дьиҥнээхтик аһаттынан ииннэн дьоҥҥо билдэн аҕыйах студеннар дьиҥинэн тоҕо түргэнник тарҕаммыта диэтэххэ били туоҕун Саха эрин саамай чулуу оҕолоро Эргэлээххэ иһиллэллэр диэн тема. Мин санаабар. Ону били кинилэр сөбүлээбиттэрин тыа тиийдэхтэринэ моднай буолла буотта ыантыртан кэлбит киһи бу маны ыллыһы тэрийин диэн мин санаабар оннук курдук. Ол иһин түргэн мааты били тарҕанан хаалбыта. Ону хаҥа дьыл кэнниттэн март ыйга туохтарбытыгар били улахан рок-поп панорама буолта республиканскай. Онно буоллаҕына ол туохтарбытын онно ити чолбоннору иһин кытары алҕас киирэ хаалбыппыт биһиги. Аха, ити туһунан өссө биһиги салгыы сиһи ыйытыахпыт, кэпсэтиэхпит, билин кылгас тохтобулга барабыт. Эфирге тыыннаах дорҕоон. Тыыннаах дорҕоон. Өссө төгүл киэһэнэн күндү биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһиэхэ бүгүн Дуораан бөлөх сэлиэһэ Николай Прокопьев ыалдьыттыы олорор. Радиоттан сан холбоох буллаххытына улаатыннарын холбоһуҥ уонна мантан киэһэ салгыы бу хаалбыт бириэмэҕэ ырыата тойукта истиҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ биһиги истээччилэрбит олох кэтэһэ олорор буолуохтаахтар. Билигин Кола хаһан дьэ бу ааҕырбыт ырыаны толороруй диэн. Дьоттон мен санаабын оттон Дуораан бөлөх бу арайта визитнай карточкатыгар биир ото саамай табыллыбыт ырыа буолар. Онтон бырыны билбэт саха араагата хуҕу болу дианыыбыт. Сөп доҕоттор бу ырыабын кырдьык ыллаабатахпына хаддыр бу бырыа хаддыр ылламмакка хаалан хаалар буолбут кэнники кэмҥэ диибин бэтте. Билбэтим нар бiri концертлерге ырдахтан нар туйаарыма куону көрдүллэр Аны туран Хабайбаа бардахпына терени кыайан ылыр кыаҕым суох, потому что тематикатын бэйэм билэм. Онон юбилейдерге кыратык ыллаабытым буолабын. А так концерттерге туйаарыматтан били туох үтүрүйтэрэ алан халан халар. Хотя эми бир хаама хөбүлүр эми. Оҕолор эдэр оҕолор ыллылар буолааччылар. Көрүп наһаа хааччым батта. Ороор ааспыкка бир бырааһынньыгы ыыталарыммын туран ыллаабып, гитаранан ыллаабыппар эти уруккарыларбытын Сүүрбэччэлээх, 10 аҕыстаах оҕолор туран тэбис-тэҥҥэ ыллаһа тураллар этэ. Ону көрөммүн, аа, йохпутун батта бу хайда хата билээхтий диибин. Билэбит. Эдэр эдэр дьон хоруйангыт эдэр ыччат ырыата буоллаа дьол иһин Билигин хаһан аха даҕаны иһин биир кини кыдьыба буоллаҕа дии. Оннук көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн Бэриллэр. баран иһэр. Оннук быһалар. Аха. Сөптөннүктэн туран Э, Николай Каратович ыллыр микрофон чуу чугаһатарын эбитэ буоллар. Оннук дьэ. Аха, оны Арый үһэ тардар. бэҕэр өрө өрө көтөҕөн биэрэрин эбитэ буоллар. Чопчу истиэтибит. Дьэ. Бурдук дьэ. Дьэ. Дьэ бардыбыт. Саулыныбыт буолах. Түннүгүм кырыалах ньууругар Эйигин уруйдубун Таммалыыр хараҕым улара Эн кириэ дьүһүҥҥүн суурайан Умулуннаала сириди тапталбыт сулуһа эни биир тос-тоспа кытылларбыт Умулуннаала сириди тапталбыт сулуһа эни биир тос-тоспа кытылларбыт Чүмэчим санньа уотугар Суруктаргын уматабын Оҥорбут алҕаспын көрдөммүн Эргитэ саныыбын аспыты Умулуннаала сириди тапталбыт сулуһа эни биир тус-туспа кытылларбыт Умулуннаала сириди тапталбыт сулуһа эни биир тус-туспа кытылларбыт Эни биир тус-туспа кытылларбыт Эни биир тус-туспа кытылларбыт Умуллубут сулус Николай Прокопьев бүгүн биһиэхэ тыыннаах дорҕоон биэриигэ кэлэн дьаллыы туойа олорор. Биһигин хаачыйды бааспыты санаан ыллыбыт отон бу Николай этэн ааспытын курдук бу ырыаны билигин даҕаны ыччат дьон, эдэр көлүөнэ дьон эмиэ билэллэр, ыллыыллар, онон диэн олус диэн үөрэбит. Биһиги эрдэ кэпсэтэн испиппитин, этэн испитин биһигини бөлөхтөр мустаммыт Эне кырдык сиһилии кэпсээтэххэ маннык бир наһаа баһалатан мистим баһалаах. Чолбон Айтал Чолбон Айтал Эргэ минус 72 Чороон ити баар суох саамай сүрүн группа сүрүн булуду баар суох группалар бу Итилер мустаннар илери түмэннер рок поп панорама диэн Туймаада диэни 89 сыллаахха хаас бөтө культурный центрга кытцыга оҥордулар. Ону буллаана ол убайбыт куораантын Роспейдан биле хон биһи эми кыттыа билебите буолла. Онтун эми улахан туох буоллаана. Толи айталлар кэлбитэхтэр быһылаата. Ото бу билиҥинэн тэхэ айталлар айталлар кэлэн кэлбитэхтэр быһылаата ону биир группа миэстэтэ халаалта. Хаалбыт үһү. Ону буллаана кини тиийэн кэпсэтэн Дигинэн бу бэһэҥи оҕолор буоллахпыт. Батта биһи бу хаҥа дьылга хаҥа үрэхтэнэммит таҥа биллэн тахсан эрэр дьоммут буоллаа дьону. Дигинэн киллэри да уохтарын сөбө сөбө булу. Онтон билиҥҥэ дылы быабытыгар эбитэ да кэлэр кэлэр ээсүттэр убайдар. Дьэ онно биһи киирэммит тыйды. Оттон бу аны хаатар чолбон кэнниттэн киирэбит батта. Чолбону булуттоо олох ургуйха доҕото буолан олох Онуктаһа группалар Наураллылар. Бөрөлөр буоллаа убайдар. Олох наура. Оны ол кэнтэн доран тахсабыттан хаамай кылгас баттахтаах, хаамай кылгас арыалардаах диэби курдук. Хата эргэлээххэ буолан эттэ биһи оҕолор публика биһиэнэ буолла. Студеннар. Студеннар. Ону били убайдар кэпсэтэлэрин истэбит буолла. Шнурия хомуйа хеттим бүтүгэн. Тыйды бу чолбон кантан таххан уолаттар умайаллара буолуо диэн чыдырбатта. Шүйдер биттелер батта убайдар умайаллар медиа. Сцена сцена бысталар диye. Дьэ, бу Дуораан бөлөх. Дуораан бөлөх оччолорго ырыаларын уһулбута да. Онна отон мин уйдарым кэпсииллэр этэ бу студияны ыртапына Дуораан бөлөх биһиги ырыаларын көрдүүбүт. Уйбаан баһалыста доҕотторгуттан тастаргыттан бул эрэ кассетаҕа кассетаҕа уһулан биэр эрэ диэн студияны ыртапына ыйыталаһаллар этэ но Мин булбатаҕым. Эптиэ. Кэлин Бүөккэттэн эмиэ ыйыта сатаабытым. Аха, ону буллаҕына дьэ хайтах уһулбуккутуй? Ханна уһулбуккутуй? Ол били администраторбыт эмиэ онно-манна нууччалар нуучча уолаттар бааллар итиннэ туох эрэ Чымахаловта Чымахалов диэн музыкант баар этэ. Олор ханна эрэ зеленый ырыа киин барар этибит, тугу эрэ көрөр этибит гынан баран кыайан табыллыбатах запись. Ону уолаттар туохтаан бараннар кыһыйан бараннар кытсыга боростуой икки карат микшерынан икки бобина магнитофонунан ити бүөккэлээх геналаах кытсы сыанатыгар бэйэлэрэ хатайдаанар запись оҥорбуттара. Бобинаҕа. Бобинаҕа боростуой да оҕус буоллабыт да диинэ. Иннигин оҥорбуттара. Онон тиийэн ыллатылаан сүппүт биир икки түүн оҥорбуттара быһылаат. Икки күн оҥорбуттара. Онон туйбутун били аны билигин ити ласковый майдар кинилэрин иһин көрдөххө били дискаларын просто ыта эһэннэрбиттэр кассеталар. Оннук курдук эбит эмиэ. Ыламмыт туохха биир харчыта суох ыламмыт ол аана союз печать курдук били урут кассета атылыыр маннык туохтар бааллар этэ дии кыра киоскалар киоскалар а ким эрэ музыка ким эрэ буолуон мелодия диэби курдук дии онно туттара сүттэрэ уолаттар бүттэ биир нэдиэлэнэн республика барта почти үс хонугунан диэби курдук батта устуһа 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 уже ол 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 кассетабыт оттон ханна тиийбитэ ол хаачыстыбата да мөлтөх оҕус буолу гынан буоллаҕына истээччи билиҥҥи курдук наһаа Наһаа ирдэбиллээх иһин буолбатах булалына Ирдэбиллээх буолбат оннук. Ол хаана хаҥа буолла дибатта. Ол иһин ити записьтер лахай билигин истэбин туохтар били онно манна көрсөн кэпсэттэхтэринэ о Доран кассетатын биһиэхэ Иркутскайга, биһиэхэ Свердловскайга, биһиэхэ Москваҕа, биһиэхэ армия ыртахпытына ыыталларын казах уолаттара сөбүлээн истэллэр этээгин диэн титирдик кэпсээннэр истээччим. Хас эрэ киирбитэй? Оо, хымыйылыр кыам хуох гынан баран, короче, тоҕуһун мүнүүтэлээх. Толору этэ. Толору этэ. Билигин ол запись бар да? Ол запись билигин ити бүөккэбит буолла дьэтин. Киниэхэ баар буолла. Киниэхэ баар буолла баар буолуон сөп гынан баран ол бэйэм билээн кассета былыргы кассета хайда угунан тараанан туох ханнык буолбутун. Магнит буолла дьэ. Магнит. Ону ити ону ханаа баар этэ киниэхэ. Аны кэнники ол хадара сыыппаралаан көннөрөн хайаабыт киһи диэн баар этэ ну иллэҥ буолбата буолуттун бүөккэни бэйэ билээт бүгүн эмиэ бу кэлсиэхтээх этэ да иллэҥэ суох буолан кэлбэтин Сөп. Онтон бу дуораан хаһан бүтэһигин улахан сыанаҕа хастаабынан ыллаата туойда? Хастаабынан, отон толору хастаабынан. Толору хастаабынан. Да олох умнан эрэ. Тоҕо ити бүөккэ бүөккэ бөтөрө бүөккэ бөтөрө буолан били туспа барбыта дии биир кэм тоҕуһун хасыллардаах ити Дэриэбинэ уола буолар. Бу дэриэбинэ уола буолар ити били кэнсиэрдээбит эҥин. Бес алтаһалардаах. Ол инниэр буоллаҕа дии где-то так. Ол так ол кэнтэн бүөккэ дуораан составынан так почти тахыбатаа быһылаах. Оттон маннык юбилей индии курдуктуу эбэтэр туох эрэ уопсай инник ностальжия концерттерге мустар иккитта чоно. Ото кэнсиэр мин биһиҥ ура хатаабыппыт хэп. Ону ту ким эрэ хуох буолар, ким эрэ хуох буолар. Мин бүтэһигин хас сыллааҕыта, үчү уонча сыллааҕыта кэнсиэр оҥоро сылдьыбытым кытсыга. Онно бэйэм хоҕотоҕун кэнсиэри быһан Ваня кэнсиэрдээбитин курдук эмиэ хобус соҕотоҕун Кэпсиири биир гына бэйэм ыыппытым, бэйэм жыллаабытым уонна ыалым түспэтэх барда. Оттон бөлөҕүнэн диэн оннук? Бөлөҕүнэн. Аа, бөлөҕүнэн. Бөлөх бар буолла диэн. Только били бүөккэбит суох этэ диэн уһата. Но Дурантын били бас-гитарист ким Алексей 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 Павлов баар этэ, Татьяна Таня Попова баара. Ким икки клавишалаахпыт, иккиэн бааллар этэ кыргыттарбыт арба. Э хымыйалаатым. Хымыйалаабыппын. Дыкааҕа гин ылаабыппыт диир баар. Кэнники. Бүөккэ Туора юбилей буолбута бутахта. Тука ти хылын өйдөөбөппүн. Юбилей дуоран юбилей диэн буолбута курдук өйдүүбүн. Араската юбечче хылы болду батта. Оннук курдук туора юбилейный концерт буолбута курдук өйдүүбүн клавишныйга Алена Жиркова. Алена Жиркова уонна икки эдэр ону бек вокаллаабыттар иҥгирбитэ бу үчүгэй бааты киһилэри таҕата. Ону бу быйыл дигинэн дьиэнэн тэхэ 30 сыл буолар эбитэ. Манна диэн эттэхэ. Дьэ энньэгэнэн толкуйдатар ас биэрдибит биһиги. Толкуйдатар ас баар, ону дигинэн толкуй баар этэ, баар табыллаана муус устарга тыһыахпыт диэн. Ол табыллыбатаҕына күһүн тыһыахпыт, ол табыллыбатаҕына наар ыллыы диэхпит диэн. Ону били Аат били туоҕа эрэ биэрэр дииллэр батта. Ол курдук дуораан, дуораан, дуораан курдук хүтэ аалабыт. Оттон эми хоох эми төннө кэлэ. Эми эми хүтэ аалабыт. Эми эргийэн кэлэбит батта. Эми бир оттон мин постоянно ыллыы сылдьабын, конечно, ол Ото Дуораан бөлөх Дуораан рекорд студия буолан хаалла диэн онтон билигин син биир Адere киһини бүөккэни эмиэ дуорааны кытта киһи бири бэстии көрөр буоллаа дии. Бэстээн булда. Билигин бүөккэн били ол мин бүөккэ бөдөрөпүн диэбэт уже дуораанын дуораан уже история булла дии. Онон онон бир дуораана бар. Чарыата истиэххэ билигин ханныгы толороҕун? Так, умуллубут сулуспутун ыллаатыбыт. Бу биир олох кэнники итин бүөккэ ыллыр этэ. Гынан олох ылламматах эрэ курдук ханыыбын эп сүлүк диэн ырыа бар этэ. Сиридэҕи тапталбын сирбитим, тугу эрэ үрдүгү көрдүгэппүтүм, өйдөтүм кэлин. Сиридэҕи сэмэй айаҕас тапталы мэнэтим. Туох эрэ үрдүк, сүдү сүтүк Аньыылаах боллар ыраскын, кыдандатымныга сыласкын, миигиттэн билигин аспыт үйэни төннүбэт ыраахпын. Аньыылаах боллар ыраскын, кыдандатымныга сыласкын, миигиттэн билигин аспыт үйэни төннүбэт ыраахпын. Сатар эйигин сатан эргиппэт соробор Бу кылбахатын буолан эмэ суолугар Санньыйай мана турабын Лабайлилердин унахтыбын Аньыладамалар ыраскын Кыдандатымныга сыласкын Миигиттэн билигин аспыт үйэни Төннүбэт ыраахпын Аньыладамалар ыраскын Кыдандатымныга сыласкын Миигиттэн билигин аспыт үйэни Төннүбэт ыраахпын Сүтүк диэн ааттаахыраны иһиттибит, сатан эдэр ыччат бырыаны истээти билбитэ буолуо, ситим диэн бөлөх бырыаны толорбута. Иннигинэн радиоҕа хотур хотур ылланар. Оны эдэр ыччат тусанан бу этэгэл сайын бу киин болуусакка кэллэххинэ гитаранан ылыы олорор устудьуоннар баа булааччылар онно элбэхтэ истээччибин бу Ылламмат болла Кола хатара ылламмат диэбиккэ соһуйдум. Николай Тоем Чэ, билигин үксүн бу бырааһынньыктары ыытааччы, тэрийээччи быһыытынан сылдьаҕын. Оннуттан биллэн турар бу ырыаларгын онно толорор былаан диэллыгын. Атын били табылларынан сөптө. Тоҕо диэтэргин Дуоран репертуара хабайбаларга точно ылламмат этте. Барта Туярымы көрелланы. Барта хадара таблуатах таптал. Сүтүр иһин диэ кудукта. Соох сымыйа таптал хоох. Бастакы тапталтан хомойо. Ол иһин эти туох то юбилейдерге хин даха би то табыга курдук болааччы бар. Биримебиз олох ыган кэллэ. Бүгүн кэлэҥҥин бу урукку Доран репертуарыттан дьэ кэлэҥҥин ыллаан биһиэхэ ааспытыт саантан ааспыккар эйиэхэ махтанабыт. Николай онуттан арааһа биһи үстү даҕаны истиэхпитин баҕардыбыт. Хадер манна Доран аха атын эмиэ состав состав кэлэн олорор олус чүй буолта. Күндү истээччилэрбит биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Куруук ыллыы туойа сылдьыҥ, аныгыскы көрсүөххэ диэри.